Dom Virgílio husu governu atu integra matéria relijiaun no morál ba ezame nasionál. Komisaun Nasionál Edukasaun Katólika Timor-Leste lansa manuál alunu ba matéria edukasaun morál no relijiaun katólika ba 10º anu iha Institutu Filozofia no Teolojia Fatumeta. Iha serimónia lansamentu ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu governu liuhusi Ministériu Edukasaun atu integra matéria relijiaun no morál ba ezame nasionál. Nu'udar lori sira ne'ebé maioria, ita-boot 97.5.6 nia naran ne'e, atu ha'u hakarak atu kontinua fó hanoin ba iha nonu governu konstitusionál ninia polítika atu se bele karik oinsá mak bele fó forsa liután ba iha ensinu morál i étika ne'e, liuliu hodi to'o mós ba iha ezame nasionál. La to'o de'it hanorin de'it iha eskola sira, maibé bele to'o iha ezame nasionál. Tanba ita hatene katak buat ne'ebé kuandu la to'o ba ezame nasionál, i la iha, rasa dala ruma la iha todan. Ema sente labarik sira, ai, ne'e ami eskola de'it, hetan 2 mós di'ak, hetan asam, estuda mós di'ak, la estuda mós di'ak, ne'e duni la aprende, profesór tama, ami bele la tuir mós di'ak, tanba ida-ne'e la, aban-bainrua la tama iha ami-nia valór ne'e sei la hatuur iha sertifikadu ka ba diploma ka buat sira-ne'e hotu. Ema hanoin, ida-ne'e dezafiu boot ida duni maibé hakarak atu soe uitoan ba iha governu atuál, liu iha parte Ministériu Edukasaun ninian, ba ida-ne'e atu ita kontinua atu bele haree, la'ós dehan katak tenke kedas, maibé ita haka'as an atu estuda posibilidades oinsá atu garante ba iha ninia kontinuidade. Hatán ba pedidu ne'e, Sekretáriu de Estadu do Ensinu Sekundáriu Jerál i Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál hateten, governu sei halo avaliasaun hodi tetu pedidu igreja nian. Ya, sei, ne'e ikus ne'e tenke iha kurríkulu mak bele. Agora daudaun faze ida hanesan ne'e, ita sei haree di'ak, ya. Ne'ebé la fasil ida ita atu dehan ohin aban ita tenke tama ona ba ezame nasionál. Daudaun ne'e matéria relijiaun no morál iha ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál sei sai de'it ba iha ezame lokál. Ekipa kobertura, GMN.